Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer tedwilt akkin ibeddemma, tettwalim, attan d 1:41 dqayeq, dagi ɣur-neɣ ad tili ssaɛtin u 41 dqayeq i tmura n berra. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ akken ad d-qqimeɣ kra yid-wen kra n tegnatin anda ad d-nawi d acu i d-tewwi tɣamsa, ladɣa ass-agi, d acu diɣen i leqdic, yiwen leqdic ameqqran ara d-yilin tameddit-akini deg waddal n ddabex uḍar, le football, ass-akini, c'est une journée football, annect-ilat, annect-ilat, la wid qqaren-as d tamerkantit, netta tamerkantit, ma kini lḥaǧa tamerkanti, meḥsub yesɛa idrimen. Nekni neqqar annect-ilat, imi yili lḥaǧa d ameqqran, d ayen iɛedda lḥudud akken qqaren, qqaren-as annect-ilat. Donc ass-akini d yiwen wass anda leqdic n ddabex uḍar, le football, ad yili annect-ilat, ad yili ladɣa ɣef snat temliliyin n tuɣalin gar snat trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer, yiwet d Lmuludya n Lezzayer akked CRB, yiwet ad terzu ɣer Lmerruk, tayeḍ ad terzu ɣer Tunes, wa ad iɣerreb, wa ad icerreq, ma d nekni ad neqqim dakini, azekka la JSK ad turar nettat d CS Sfaxien. Ma d ass-akini diɣenni tella tilɣuɣa, aṭas n trebbuyaɛ ara yebdun ɣef lewhi n 4 akked 5, akked diɣenni balak tella yiwet temlilit, mazal ur d-naf acḥal ara d-tili, normalement ad d-tili ɣef 6. Donc ad d-nawi akkit ɣef wayakini, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, meɛna uqbel ad d-nawi f la revue de presse, qqimet-d yid-neɣ ad d-nawi kra i d-wwin imesǧernanen neɣ les journaux neɣ iɣmisen. Qqimet-d yid-neɣ. Ihi ad nebdu d acu i d-tewwi tɣamsa ass-akini, nxeyyer-d tlata iǧurnanen i f ara d-nawi, amezwaru d Le Buteur, sin ɣer-s d, amek i s-qqaren, Compétition, umbeɛd ad d-nawi diɣenni Derby, Derby d acu i d-yewwi ula d netta, neɣ ma tebɣam akk ad nebdu yes ɣef Derby, d acu i d-yewwi, lektra iǧurnanen merra wwin-d ɣef, amek i s-qqaren, ɣef trebbuyaɛ-akini n Tefriqt akked tilɣuɣa. Meɛna Tafriqt, akka d-tettwalim dakini Derby yewwi-d ɣef la JSK, Lmuludya akked CRB ad urarent trebbuyaɛ n Tunes d Lmerruk, la JSK contre, bien sûr, Sfax n Tunes, CRB contre l'Espérance de Tunis di Tunes, ma d Lmuludya ad terzu ɣer Casablanca, anda ad turar nettat dinna d Lwidad n Casablanca. Donc, akka d-tettwalim, ayen yeɛnan la JSK, yenna-d Lavagne, on doit se méfier de cette équipe de Sfax. Le CRB, le MCA jouent gros. Akka i t-id-wwin, donc akka i t-id-yewwi Derby ass-akini. Ad nwali d acu i d-développé di daxel. Tamezwarut yewwi-d ɣef Lmuludya, anda d-yenna le doyen veut contredire les pronostics. Aṭas n wid yeqqaren imahat ad texser Lmuludya n Lezzayer dihina di Wydad n Casablanca. Ass-akini ɣef 5 tmeddit, akka d-tettwalim dihina, d acu nnan-d, le doyen veut contredire, donc yebɣa ad d-iwekked belli ayakini ur d-yettili ara, voilà, yezmer lḥal ad turar, u ad terbeḥ dihina Lmuludya, u ad tɛeddi ɣer les demi-finales. Di tama-s le CRB, hata d acu i d-wwin, dima le Derby, Derby yesɣan uǧurnan-akini, lɛali-t, ɛla kulli ḥal. Anda netta, akken teẓram, CRB neɣ le Chabab n Belwezdad, netta yesɛa sin yiswiyen d'avance, donc netta ad s-yishil temsalt i le buteur, yewwi-d, yeɛni, ula d netta akked compétition, wwin-d ɣef wayen, awal i d-yenna Denis Lavagne di radio tis snat. Tura, justement, ad nɛeddi ɣer le buteur. Le buteur, ata d acu i d-yewwi: toute l'Algérie est derrière vous, i Lmuludya dakini. Xedmen-t-id à la une, donc, yenna-yas Lmuludya, Lezzayer merra attan deffir-nwen. Neɣiz, Nabil Neɣiz, asleɣmay n Lmuludya, yenna-d: nous sommes le Mouloudia, l'arbitre ne me fait pas peur. Voilà d acu i d-yenna à la une. Umbeɛd, bien sûr, daxel les pages internes, battre le Wydad pour jouer la demi-finale de la Ligue des Champions. 45 ans après, 45 n lesna-yakini, ur tessawaḍ ara Lmuludya Lezzayer ɣer le niveau-yakini. Voilà, d waki i d-yewwi ɣef, c'est une synthèse i d-xedmen dakini Neɣiz, Nabil Neɣiz, yenna: nous ne sommes pas là pour une croisière, mais pour la qualification. Iɛewwel Nabil Neɣiz, asleɣmay n Lmuludya n Lezzayer, bac akkenni ad tkalifyi terbaɛt-ines. Dima le buteur yewwi-d ɣef les conditions d'accueil dihina, accueil chaleureux des Marocains. Asleɣmay n, amek i s-qqaren, Lwidad n Casablanca, Fawzi Benzarti, yenna-yas: ula d nekkni, on s'est bien préparé et nous sommes prêts. Donc, ass-akini, ɣef 5 d asawen, bac akka ad d-tilivizin timlilit-akini, bla ccek ad d-awin, ad yeḥmu useqqi dihina di Casablanca. Donc, ma tebɣam ad twalim le match, bla ccek ad d-iɛeddi ama d beIN Sport, ama balak ḥedd la chaîne algérienne, neɣ ttilin les directs diɣenni, akken teẓram. Voilà, d acu nniḍen i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, ad nettkemmil, maɛlic, ad nkemmel akkagi la revue de presse akini ɣef le CRB tura. Le buteur d acu i d-yewwi, yewwi-d, yenna-ak: bien terminé le boulot. Akka t-id-tettwalim dakini, bien terminé le boulot. Akken teẓram, CRB terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac dakini di Lezzayer. Tura ad taweḍ ɣer dihin, tesɛa deux matchs d'avance, deux buts d'avance. Donc, ad s-yishil. U diɣenni, asleɣmay-ines jdid, le Serbe, le Serbe, CRB. Akken s-qqaren, Manojlovic yenna-d belli d timlilit ad tewɛer, u diɣenni axṣim d ameqqran, un match difficile contre un adversaire de taille, akka t-id-twalam dakini, amek i t-id-yewwi le buteur. Voilà. D wagi i d-yewwi le buteur, ad nuɣal d acu i d-yewwi ɣef la JSK. D acu i d-yewwi le buteur ɣef la JSK? Ur ẓriɣ acu ɣef akkagi i tettruḥ l'image, surfet-iyi, ad nuɣal, voilà, voilà, voilà. Takini l'image, normalement, i d-nsélectionné pour takini de micro, ah, ah, ah. Oui, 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 am tura i fehmeɣ d acu i d-yeḍran, am tura i d-fehmeɣ d acu i d-yeḍran, ha-tt, takini. Takini, donc, voilà. Donc, d acu i wen-id-nniɣ, nniɣ-awen d acu i d-yewwi diɣenni ɣef la JSK, le buteur, yewwi-d akken belli Denis Lavagne, yenna-yas: attention, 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 Sfax n'a rien à perdre. On doit faire le break dès l'entame. U diɣenni yewwi-d ɣef, akka d-tettwalim, yewwi-d ɣef la prolongation du contrat n Lavagne, anda yebda lehdur ɣef wayakini. Ur neẓri acuɣef, est-ce que ad yeqqim neɣ xaṭi Lavagne. Donc, wwin-d awal ɛla ḥsab Le Buteur, wwin-d ɣef wayakini, awal ɣef wayakini, anda ɛla ḥsab Lavagne, yenna-yas, yefka-d tlata les conditions, trois conditions bac ad ikemmel leqdic di la JSK, ɛla ḥsab Le Buteur, gar les conditions akini, yebɣa kra n yimyuraren ur sen-yettserriḥ ara, ur sen-tettserriḥ ara la direction akini n la JSK, ilaq ad qqimen, yebɣa ad qqimen, xaṭer yexdem, u diɣen yenna-yas yebɣa ad ẓreɣ d acu le projet sportif i d-thegga la JSK. Iqabel bac ad iẓer ma ad iprolongi neɣ xaṭi. Yebda lehdur ɣef kra n yimyuraren, imahat yezmer lḥal ad ttwaserḥen akken zemren ad qqimen. Llan kra n yimyuraren, bien sûr, ttrajun, bɣan imahat ad as-nuqmen, ad as-nernun di tedrimt, xas lexlaṣ s leɛqel, s leɛqel kan, faut le dire, c'est la réalité, problème des salaires, il s'est posé, les risques se poser diɣen ar zdat di la JSK, mačči ḥaca la JSK, aṭas n trebbuyaɛ nniḍen sɛant aɣbel akini n les salaires, le paiement des salaires di lweqt, llan wid yettwaxellaṣen tlata, rebɛa, les salaires mazal acḥal n wagguren ur ttwaxellṣen ara, mačči ḥaca kan di la JSK, partout yettili-d wayakini. Donc voilà d acu i d-wwin, tura nɛeddi d acu i d-yewwi Compétition. Compétition yewwi-d à la une la bataille de Casablanca, Neguiz, je veux des guerriers, ce n'est pas le Wydad qui me fait peur, akka t-id-yenna Nabil Neguiz. Wakini d ayen yeɛnan, bien sûr, Lmuludya n Lezzayer. Ma d ayen yeɛnan Ccabab, dagini d derby, yewwi-d daɣenni, surfet-iyi, ɣelṭeɣ dagini, waqila ɣelṭeɣ, voilà, yewwi-d ɣef Compétition, yewwi-d ass-akini ɣef la JSK, anda à la une, yenna-yak Lavagne bien débuté le match, fragilisera le CSS Sfax, mon avenir à la JSK dépendra du projet sportif. Mellal en mode manac mlaḥ. Je ne promets pas un titre cette saison. Ɛla ḥsab akka t-id-wwin di Compétition, Compétition anda mazal ur d-yeffiɣ ara le PDF. Donc, d acu ara k-id-iniɣ, d acu ara wen-id-iniɣ, ma neqqel-d ɣer, yeɛni le détail n wayen d-wwin ass-akini, yaɣ misen akini, ladɣa Compétition, nwala deux pages, ad wen-tent-id-ssekneɣ kan akka, parce que ur d-xdimeɣ ara une capture d'écran, yewwi-d ɣef wayen yeɛnan tamezwarut, timlilit yexdem Denis Lavagne akked, voilà. Ẓriɣ ma tettwalim d akkagi. Voilà. Ẓriɣ ma tettwalim d akkagi. Bon, l'essentiel mačči d ddhawi, yella dakini Mellal, un entretien ɣef Mellal, d acu i d-yewwi deg At Ziki, d acu i d-yenna deg At Ziki, axaṭer akken teẓram yerza ass n lexmis Crif Mellal ar At Ziki, anda i d-iǧaweb les supporters, yewwi-d ɣef aṭas temsal, yewwi-d ɣef le stade, ɣef les recrutements, yewwi-d ɣef aṭas n leḥwayeǧ. U diɣenni yewwi-d akka timlilit akkin n Denis Lavagne akked Radio Tis Snat, anda yenna-d: "Je n'ai pas de problème particulier avec la direction. Si le président garde le même effectif, cela pourrait m'intéresser. Yebɣa ad yeǧǧ l'effectif akkenni i d wi ixeddem, yebda yettemsefham yid-sen, donc il est question ad t-yejmeɛ. D acu nniḍen, yenna-d imyuraren ɛeǧben-as, yenna-d ayen akk i ɣur tessaweḍ la JSK ass-akini, c'est grâce aux joueurs. Yenna-k ḥaca les joueurs. C'est pas la peine akkit ayen nniḍen. Yenna-k d nutni i sacrifien, fehmen timsal, xeddmen lxedma akken iwata, ad ten-iɛin Rebbi, d lɛali ad kemmlen akkagi. Yenna-d diɣenni, ma nessaweḍ ad nerbeḥ Biskra, la Coupe de la Ligue, yenna-ak la Coupe de la Ligue ad tuɣal, c'est un projet aseggas-akini, meɛna-s ad tawi la JSK. Dans le cas diɣenni, akken teẓram, quand même, le match uzekka yeṣɛeb s waṭas, le match ara d-yilin azekka dakini deg unnar umenzu n novembre gar la JSK akked, surfet-iyi-d, ur qqileɣ ara ar dakini. Donc, ɛla ḥsab akken i nwala, ad teṣɛeb aṭas, les observateurs merra nnan-d ad yaɛer le match uzekka. Terza-d terbaɛt n Sfax azal n 80 yimdanen i d-yeddan, aṭas les joueurs, 23 joueurs i d-wwin. Ad d-nesmekti kan belli tarbaɛt akini texdem match nul à l'extérieur contre Merrij, donc ass n larebɛa, tlata les buts à l'extérieur, lmeɛna tesɛa lmeɛna. Aṭas n wid umi ahat uran ara ddehn-nsen, ur sen-d-tuqiɛ ara ma wwin-asen-id les buts di la défense, neɣ i d-icebba Rebbi, icebba-d Rebbi xedmen une tactique spécialement amek ara d-awin les buts dakini deg unnar umenzu n novembre. D ayfi i d-wwin trois buts, ur sen-d-tuqiɛ ara ma rebḥen neɣ xesren neɣ uqmen, l'essentiel d-awin les buts. Nutni ad qellben ad d-awin un maximum de buts, ay axaṭer kul ma wwin-d un but, ad ttwaḥesben sin, ma tetbeɛ-d la JSK avec un autre but. Toujours ad qellben ad skrin, donc icebba-d Rebbi ad leɛben yiwet l'attaque tameqqrant. Voilà, d wakka ara d-nini. Tura ma tebɣam ad d-nawi d acu i yellan temliliyin i d-iteddun, tamezwarut, la Coupe de la CAF. La Coupe de la CAF ad urarent ass-akini. Tura akka gar-aneɣ ssaɛa ad tebdu temlilit tamezwarut gar Eimba akked les Pyramides, dɣa takini azekka, surfet-iyi, surfet-iyi, ad nɛeddi ɣer la Ligue des Champions africains, anda ad d-ilint temliliyin, ad bdunt akka tura, ad bdunt akka tura snat temliliyin, yiwet di l'Afrique du Sud, Mamelodi Sundowns akked L'Ahli, ad yili tebda akkagi tura, tura ara tebdu, akka di dqiqa-yakini ara tebdu, umbeɛd diɣenni ad tili timlilit n Simba akked Kaizer Chiefs, umbeɛd tameddit akini, ɣef 5 tmeddit, ad d-tili temlilit gar Lwidad n Casablanca akked Lmuludiya n Lezzayer. Di Tunes, ad tili gar l'Espérance de Tunis akked CR Belouizdad. Tebda temlilit n Mamelodi Sundowns tura akkagi i tebda exactement. Ma d azekka, la Coupe la Confédération CAF, ad d-tili ɣef 3 tmeddit, tarbaɛt l'Eimba ad testeqbel les Pyramides n Maṣer. Tin la JSK ad testeqbel CS Sfaxien. Kan teẓram JSK tesɛa un point d'avance, un but d'avance. Umbeɛd, ɣef 4, dɣa ɣef 5, ad d-tili dima di la Coupe de la CAF, ad d-tili Raja Casablanca akked Orlando Pirates, Jaraaf akked Coton Sport. Voilà, d tigi timliliyin ara d-yilin azekka. Ma nuɣal-d ɣer tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, akken teẓram llant kra n temliliyin yettwawexxren, CR Belouizdad akked JSK, Lmuludya n Lezzayer akked Paradou. Tikini ttwawexxrent, bien sûr, ur d-ttilint ara, tella diɣen timlilit gar la JSK akked CRB, JSK CRB, nna-tt-id, surfet-iyi, CRB ad testeqbel JSK, donc c'est reporté. Lmuludya n Lezzayer contre Paradou, c'est reporté. Tameddit akini ad d-ilint temliliyin nniḍen, ad d-ili Burǧ Buɛrariǧ ad d-terzu ɣur-s Skikda, Sṭif ad d-terzu ɣur-s l'USM Belɛebbas, l'USMA ad d-terzu ɣur-s Tlemsan, Ɛin Mlila ad d-terzu ɣur-s Nnahd, l'MCO ad d-terzu ɣur-s l'Olympique Lmedɛa, Biskra ad d-terzu ɣur-s Magra, Cclef ad d-terzu ɣur-s Constantine. Ma d la JS Saoura ad d-terzu ɣur-s Relizane, meɛna ur neẓri ma ad d-tili temlilit akini, ila wwḍen-aɣ-id akka kra n lexbar, balak ad tettwawexxer neɣ ur neẓri ara, xaṭer yella kra n uɣbel, mbeɛd les sanctions-nni i d-yellan contre Relizane akked l'Entente de Sétif, timlilit-nsen taneggarut tewwi-d aṭas iɣeblan, d'ailleurs, ad s-kksen 4 points i Relizane, u ad s-kksen 1 point i, amek i s-qqaren, ad s-kksen diɣenni i Sṭif 1 point. Ayakini iḥeyyer, terwi akkit ddeɛwa ɣef temsalt akini, kul yiwen yeqqar ad cetkiɣ, ad taweḍ imahat alamma d la FIFA. Ad waliɣ di le Top Chat, llan wid i d-ikecmen, ad s-iniɣ tanemmirt-nwen, lɛeslama-nwen, ttwaliɣ surtout Muḥend Aǧennad, yenna-d, a Muḥend Aǧennad, ma yehda-k Rebbi, wakken c'est un journal, il fait son travail. Eǧǧ-it ad yexdem, akken qqaren, eǧǧ kul yiwen ad yexdem lxedma-s u xlaṣ, hada ma kan. Yir lehdur akk ayen akki, donc, d acu ara k-id-iniɣ. Ilaq ad teẓreḍ diɣenni les journaux xeddmen en fonction n wayen bɣan ula d nutni, hein. S'ils sont respectés, ils respectent ceux qui les respectent. S'ils ne sont pas respectés, ils ne vont pas, xeddmen, nekk ẓriɣ-ten, c'est les journalistes-nsen xeddmen lxedma-nsen, ama d compétition, ama d le buteur, ama d wiyiḍ. Xas sɛiɣ lxilaf d kra n les journalistes dakini i Tizi Wezzu, llan kra ḥemmlen ad ṭaksin, ḥemmlen ad uqmen akkit, mais lketṛa n les journalistes di Tizi Wezzu, c'est des gens respectables, qader ur tetten d lɛali, xeddmen, ils se sacrifient, il ne faut pas ad tɣelṭem deg-sen. D waki kan ara d-nawi, ad wen-iniɣ ad d-nemlilet imi ara bdant temliliyin akini tameddit n wass-akini, ad d-neqqimet, ad d-nwalit, surtout à partir de la deuxième mi-temps, jwayt 6, 7, neɣ ad d-nuɣal tameddit akini s yiwen direct ɣef 8 d asawen, iḍelli ur d-nexdim ara, axaṭer yeṭṭef-aɣ yiwen n ccɣel. Ass-agi, ma yebɣa Rebbi, ad d-nexdem yiwen srid ɣef 8 d asawen, ma tebɣam ad d-teqqimem, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ. Voilà. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-ǧǧeɣ s kra n ttṣawer akkagi i d-xeyyreɣ, i d-wwiɣ ussan-agi iɛeddan, daki di la ville de Tizi Ouzou. Ma tebɣam ad tent-id-walin avec une musique n tmurt, mačči n tmurt, musique spéciale n YouTube. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat. Ad d-nuɣalet tameddit ɣef 8 n yiḍ, ma tebɣam. Tanemmirt, ar tufat. Axir, nnan-as, yenna-yas, axir ṣṣeḥ yesseqraḥen ula lekdeb yessefraḥen. D waki d, amek i s-qqaren, i d principe-nneɣ. Tanemmirt-nwen. Ad iniɣ kan i Dada Muḥ akked Muḥend Aǧennad, ad wen-iniɣ yiwet lḥaǧa kan. Ṭaleb Rabeḥ, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ḥemmleɣ s yiwet lḥaǧa i ixeddem l'émission-ines, isemma-yas Aḥlil wi ẓran, aḥlil w'ur neẓri. Voilà, tanemmirt-nwen.